governu kontinua depende ba rendimentu husi fundu minerais, nune'e halo dezempeñamentu ekonomia Timor-Leste la konsistente. Deputada husi bankada Fretilin, Cristina Yuri Rebelo levanta asuntu ne'e liuhusi ninia intervensaun iha plenária Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e. Tuir nia, governu sei kontinua depende ba rendimentu husi fundu petrolíferu, maibé diversifikasaun ekonomia seidauk la'o ho di'ak. Nia hateten, dezempregu iha Timor-Leste husi 5% to'o 10%, no aleinde ne'e, dadus barak mós hatudu, kuaze 30% joven ho idade 15 to'o 24 mak la estuda, la iha empregu, no la iha formasaun, ne'e mostra problema estrutura boot ida. Kontinua fó hanoin nafatin katak dezempeñu ekonomia Timor-Leste seidauk konsistente. Governu sei kontinua depende barak ba rendimentu husi fundus petrolíferu, maibé diversifikasaun ekonomia seidauk hala'o ho di'ak. Primeiru, iha área empregu, hanesan ita haree tuir dadus ne'ebé mak temi beibeik. Em jeralmente, dezempregu hela nafatin iha porsentu 5 to'o 10%, bazeia ba survey sira oin-oin ne'ebé hatudu mai ita. Dadus barak mós hatudu, kuaze 30% joven ho idade 15 to'o 24 mak la estuda, la iha empregu, la iha formasaun. Ne'e mostra problema estruturál boot ida. Bainhira 30% joven la eskola, la iha servisu, la iha esperiénsia, entaun futuru nasaun mós iha risku. Segundu, ita haree setór agrikultura, ne'ebé povu barak depende ba, seidauk forte nafatin. Tanba ne'e, asesu ba irrigasaun, estrada rurál, no insumu agríkola seidauk di'ak. Povu moris iha área rurál kontinua halo luta hodi hetan seguransa alimentár. Terseiru, turizmu, mak setór ne'ebé governu husu hodi dezenvolve. Maibé kontribuisaun ba produtu internál brutu kontinua ki'ik. Mezmu ke ita hetan turista sira, nia mai barbarak, mas sira la'ós klasifikadu hanesan turista. Sira mai atu mai servisu, sira mai atu mai vizita família de'it. Governu seidauk dezenvolve problema sira-ne'e iha baze, entaun tenke ser haree ba, hodi haree tau matan ba. Portantu, deputada Nurima Ribeiro Alkatiri rekoñese no konsidera setór importante sira ne'ebé sustenta populasaun nia moris iha krize nia laran, liuliu iha setór saúde, edukasaun no agrikultura. Setór sira ne'ebé sustenta populasaun nia moris iha krize nia laran. Ita hotu hatene, no haree, no sente katak kuidadu saúde hasoru krize ida ne'ebé boot tebes. Iha falta ai-moruk, falta ekipamentu báziku sira, no profisionál sira la iha orientasaun no motivasaun. Edukasaun hasoru dezafiu boot tebes, ho eskola sira ne'ebé la iha kondisaun adekuadu, profesór sira ne'ebé la iha apoiu, no estudante sira la iha ferramenta nesesáriu sira atu aprende. Setór produtivu ne'ebé tenke garante seguransa ai-han, hamosu empregu no sustenta ekonomia nasionál sei neglijénsia nafatin. Agrikultór no peskadór sira ne'ebé sai baze ba ita-nia komunidade sira-nia sobrevivénsia kontinua la hetan apoiu ne'ebé adekuadu. Se intensaun maka atu mantein povu iha obskurantizmu no iha nakukun laran, joven estudante hatudu hela katak sira sei la permite ida-ne'e atu akontese. Maske ha'u fó hanoin beibeik iha Kaza Magna ida-ne'e, ho apelu insistente sira ba mudansa iha prioridade no reforma sira ne'ebé sériu, pró-povu, resposta ne'ebé ami haree husi governu no defende husi nia deputadu sira, kuaze sempre hanesan: alterasaun lei hodi proteje interese individuál, no gastu ne'ebé la nesesáriu no konveniente ba ema balu de'it. Em vez de respeitu Konstituisaun no halo investimentu iha setór sira ne'ebé fó benefísiu ba populasaun no nasaun. Postura ida-ne'e la'ós de'it aumenta deskontentamentu no dezigualdade populár iha ita-nia sosiedade. Maske durante ne'e, bankada opozisaun fó hanoin beibeik ona ba governu kona-ba papél reforma sira ne'ebé sériu pró-povu, maibé la iha rezultadu to'o ohin loron. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.